Литературни гӀалгӀай ченга дех оаха шо, хьамсараш. Моаршал да шуга. Литература къаман са да. Са маьрша хила деза массахана, са паргӀата хила деза, мукъа хила деза. Иштта Ӏомадаьд вай хьалха дӀабахача вай йоазонхоша. Вай а, Дала мукъалахь, цу ларах дӀадолхаш латт. Таханарча вай вӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш я хьехархо Ӏужахнаькъан Лиза. Лиза, раьза йий хьо аз аьннача? Хоза дешаш да, аттагӀа хӀама доацаш, Даьла раьза хилва хьона. Вай таханара вӀашагӀкхетар дукхагӀча даькъе Коазой Ӏийсайна, цун йоазон хетадаь да. ТӀаккха «Зоазо» яхаш дола роман вай бархӀлагӀча деша дагӀача бераша Ӏомадеш да цхьа дакъилг. Деций? Да, да. ТӀаккха цунца дувзаденна кхы-кхы дакъилгаш дӀа а дийша, цунах вайна хетар дӀа-хьа вай дийцача бакъахьа хетар сона, ладувгӀачар а цу хӀаман юкъе дакъа лоацаргдолаш, из дӀа-хьа вай кхетадергдолаш. Мишта хет хьона? Дика хет чӀоагӀа. Дала мукъалахь, хӀанз дӀадешаргда вай. «Мух ена сиргӀилг». «Зоазо» яхача романа тӀара дакъа. БӀунчий кхетаче, Анкойште хайнаяр геме доккхача йоалцӀагӀа. Цу чу йӀайхаяр, магӀа баьрчче шинна сен чура товгӀаш лотаяьяр. ПаргӀатабаьнна багӀар бӀунчий. Дац кхаькхий тийсача кӀийча ше Ӏоховша елкъажар Зоазо. Ховргдолий те вайна хьаллой гӀалгӀай паргӀатадаьнна дагӀа? Укх тӀехьарча хана вайга таро ма хилац Ӏолохаденна кхетаче е. Лай тӀа го тасса дӀаовд вай, де лерхӀачоа цхьа оттам беш. Жи, тахан сухал дац шоана, шера йоагӀа уйла хьаергья оаш. ТӀем тӀа бахарашкара хоам бий вайна? — хаьттар Тепсас. Селхан венав хоамча Дарцагара. Хан хулаго Кхумане е Тиркае юкъе латт, шоаш ӀотӀаболхаш ба аьнна. Шоана, вежарий-йижарий, ха ловхаргда, фу низаш да цу гӀумаре ара шоайла тослургдараш. Хулагос болх баь низ шоана ма харра 30 тумен я, царех хул 37 бӀаь. Дарца йоах, хьаллошкара хьакхийттав 600 баьри. ӀотӀабаха вейбараш е, берке низ е, вӀашка буле хул 350 бӀаь. Пхи тумен тӀех ва берке. ГӀайи буци мисел адам да из, цу чӀегалга тӀа дегӀал даха латаргдар. Маца? — иккхар хьоша ваьгӀача сиргӀилгага. Маца? Хетаргахьа, хӀанз вай дагӀача юкъа латаш ба-кх уж. Сатем эттар. ХӀарачун синзема духьалдера тӀема сурт. Лоа-хьаьрца гӀумара аре, наггахьа моаршка отарг, аьттехьа-аьттехьа вирзача, Ӏан йовхаш, къайлайоахаш, вӀашка бодаш латт ши бӀу. Лоацалу юкъ. ТӀаккха аьшкан зов, турсий гӀов, махьарча тӀема Ӏанз. Цу юкъе вай кӀантий. Даьла ва-кх цар гӀонча хьалло, са даьккхар бӀаьчас. Кхы ала доагӀа. Нашхой бӀунча Пешточун Ӏийдиг ший бӀунца Тиркал сехьа латт. Ӏийдиг тӀема юкъе водац. Дукха бий Ӏийдиг бӀу. 51 бӀаьра да цун. Тирка ша баьб йоах, хийца говр баьри дехьавоаллаш. СиргӀилг хьайра цхьа хӀама къовлаш санна. Аз шо тахан вӀашагӀтехад, воаш дӀахо де дезачоа уйла яйта. Мехка керда хьалоттаргда, хетаре Хулаго эшаргва, веха дӀагӀоргва. Берке котвоале а, гаргарча шерашка вайна кхаччалца де долаш хургвац, хӀаьта а кийча хила деза, тешам бац. Вай царна новкъа дац аьлча, бакъ дац шоана. Низ юха чубеннача ден баьхка хьаоттаргба. ТӀаккха вай диъ дац даим еррал адам гӀоттадаь байракх кӀал лоаттаду. Даа, мала, фу герз деза, эггара хьалха тӀемахой беза. ТӀемахой ноаноша ма бой, тӀемо воӀ вац. Уж дукхагӀа хургболаш малагӀа таро е доагӀа вай? Уйла е. ПхьегӀа даьлча, мехкдаьшка воаш аргдар гулде, геме аьлар. Дийна висачоа каста бӀаьсти ягге, тӀадоагӀа шу маьрша хуле, ялат дӀаде деза. Вайна гуржий урхузо мукх-борц байтаб. Анкойште киркашка латт. Бун дуо хьожадаьдар ялат вай мехкдаьша. Фу дар те, из кхоадаь, бӀаьстенга даьккхача, яхача, лаьтта дӀатессача. Ер шу ялата сел къе даккханзар вай. БӀаьречоа тӀаха ди, дегӀ хьулу гӀонаш, бе герз эш дадар. Кер буза ца хилча ма вац из бӀаьри визза тӀемахо цудухьа. Вай, ва геми, хьабага йоаллийте из Ӏи. Сона вовза геми волийте гуш латтар. Со ва, аьлар ший дегӀах кулгаш теха геми, цецваьлар из. Новкъосташа жоп дехаш бӀарахьежар: со веций, саргӀалг? Со ма вий ер, фу даьд сона? Фу лаьтталгаш, фу ахаргаш дувц Ӏа? ХӀей, мичав вицвеннав хьона геми? Ер бӀунчий кхетаче яц? Ахархой пхьегӀа я ер? Е, аз-м буӀ буза хилча бакъахьа бацар те, Ӏохайра геми, веха можах кулг хьекхаш. Геми, хьедар лоархӀаме дош да, аьлар ГӀарчаркъас. Бувшо дӀайха Ӏераш ца хилча, кербаза ялат даттар ца хилча, бӀунчий дош деза хургдац. Тахан Ӏалашо е еза кхоачаш ден. Из йоккха вайга кхоач, саргӀалг. Хьо фу ала гӀерт? Со-м из боккхийчареи кхалнаьхеи Ӏалашо е мотташ вар, дош кхессар саргӀалг. Тахан кӀома вар из. Кхы ондаргаш вай дац, жоп далар ГӀарчаркъас. Хьона харцахьа мотт, саргӀалг. Мотт е, сона хац. ХӀама магац. Къавеннав, Ӏовдал вийрзав. Дерригаш цецбаьнна бӀарахьежар саргӀалга. Ӏа фу дувц, ва саргӀалг? Хьона фу даьд? Хьайна къувлар алал, овраш кхувсаш ца вагӀаш, аьлар чӀоагӀа Зоазос. Сона фу къувл? Хьона фу бала ба сона къувлачоа? ХӀана бац сона? Довд бе еций со? Йите, къонахий моарзагӀаш бе дехка товгӀа юхе Ӏоховшабаь, бераш тӀем тӀа дахийта ягӀаш. Тхо къа деннад, тхо сенна деза? Малаш да уж тхо, малаш да уж бераш? Жоп дала тӀайийрзар саргӀалга Зоазо. Тхо. Из вагӀа геми, дӀа багӀа паркъ, хьунсаг, тепса, жургӀал. ГӀарчаркъеи ГӀожакъеи цӀераш яха венавар из. Бакъда ГӀарчаркъа ший дагара воацилга хайна, уж хьоа ца беш, Ӏадда Ӏийра. ТӀаккха, саргӀалг, аьлар Довд бе, шишани хьона бераш тарденнараш дарци, иналли, гонги хила беза-кх. Цхьа уж хургба-кх уж, кхийттар. Фу де дезар аьлча, саргӀалг, хӀанз Ӏоттабахарашца кхувсаш ца вагӀаш, хье мехкдаьша баьча соцама раьза вац ала дезар, хье раьза ца хилара бахьанаш Ӏодахка дезар, цаӀ да хьона. ДӀахо да хьона. ПхьегӀо сай лоӀаме се йитача, вахийтача бакъахьа хетар бӀул дӀавохийтаргва, Ӏийча бакъахьа вар цӀагӀа вутаргва. Укх бӀалах са дагара бар дей. Мехка накха баьста ховш йиш йий вай, моастагӀий цӀозза мерий кӀал кхестача хана? Хьона фу дар, саргӀалг? Хьо ла волий те? Дош кхосса венавар из, Зоазос кулг духьал хьекхар. ХьалгӀаттал. Сога яхий Ӏа? Со е, хьога ях, саргӀалг. Яхьий, гӀаттар хьона. Кхы фу ду аз? Вале цӀагӀо. ЦӀа? Эккху Ӏа со? Вале, саргӀалг, цӀа. Хьастар хий ма да Ӏа, шийлача хила юхьмараш йоларгья, те мег хьо, вале. Новкъосташа шийга даккхар дог доахаш дӀахьежар саргӀалг. Цхьанне дош алацар. Цун оагӀув лаьца. Йистхиннар ГӀарчаркъа вар. Довд бе яхар бӀунчас кхоачаш ду. Хьайга аьлча гӀо, эхь дац хьона, саргӀалг. Араволавенна дика ца тешаш юхавийрзар из. Цун бӀарг кхийтар ГӀожакъах, меттар ГӀожакъ велакъежаш санна. Ара иккха, карзах тесса хинна ший говр хьаяьста, дӀахьехкар саргӀалг. Геттара гаьнаваьлча, говрара весса, Ӏохьалволавелар, дош тӀаер. Харцдар харц да ала йиш яц, вале, йоах, чугӀо хьайна. Шийла хий мел йоах, мичад хий, ер да из, ма да-кх, Довд бе аьлча, кхоачашде ма дезий. Къежаш ягӀа хьагӀара ча, ГӀарчаркъас йоах, дӀагӀо, цхьанне баге яттанзар, вай сиргӀилг ма вий из, йиш йий воацаш аьнна. Мегад, мегад, со вахар. Со хӀанз оаш дергдар хьаде оаш. ПаргӀата хила. ДӀадагӀаргда шо. БердагӀа хьаухача тоатолга тӀара хийналар сиргӀилг. Ше хьогвеце а, чӀоагӀа цох Зоазойн футтаре хулаш санна хетар цунна. ХӀанз тоаддий, юхьмараш юлургья хьона лой, пурхаш баь корта лостабир Говро. Тоадда ях Ӏа? Бакъдар Говро юха а корта лостабаь. Бакъахьа ваьккхав со кхы кхетачера араваьккхавий, корта лостабир Говро. ХӀаъ, бакъахьа ваьккхав яхаш санна. Ай, сох къа хетаций хьона? ДӀахьа лостабир корта, хетац. Говро-м ший цхьан гӀулакха лесташ хӀама барий корта. СиргӀилг сов халахетар хинна волаш, цо дӀатӀатехар из цу гӀулакха. ХӀей, ванах, ма доккха хӀама да ер. Говро а харцвича фу дергда аз? Мегад, шо дерригаш бакъда, со цаӀ харц. Довтпий бакълув, елаш ягӀа нажа оалдам, гӀарчаркъа корта эгош латта Говр а, юхьлаьца волавелар из. Говро корта оагабаь дирст юхаозаелар. Ӏовдал ма хьувз. ЗӀамига ва хьо, мух е, тӀаха шийга яхаш мо хийттар сиргӀилга. Даьла юкъа тӀа аз ца ха, аьлар Говра юха тӀавийрза. Хьо гӀоз Ӏокхийттаелар-м. ХӀанз цӀаховргма вац со хьона. Коа юкъе яхача пхаьна маткъал тӀа вагӀар сиргӀилг корта ше белла. Лоацача гӀажилгаца кагирий шовхаш кегадеш. КорагӀа арахьежа вайра из хьабена. Гоал даьнна вагӀар а, маьлхара юхь-сибат дар цӀагӀара араяьнна мара юххе Ӏохайра Хьаби. Масех вера хьо тахан цӀа? ГӀулакх даьлар са. Кхы везац со цига. ХӀана везац? Довтпийна везац, вокхарна везац. Кхы малагӀа вац хьо? Эккхаваьв со. Мишта эккхаваьв? Мичара эккхаваьв? БӀунчий кхетачера эккхаваьв. Зоазоз эккхавир со. Эккхавир, эккхавир, вале, аьлар, чугӀо, хий мала, аьлар, хьастий вахе. Ший йизача ворон тӀаршше тӀоара ӀотӀатеха, дӀайолаеларий Хьаби, вӀалла саца ца могаш. Ва-хьа-хьа, сиргӀилг, хьа-хьа-хьа, тӀемахой кхетачера эккхаваьв, чу а вена, мух ена вагӀа, ва-хьа-хьа, яхаш. ОагӀор хайна ваьгӀа сиргӀилг хьавийрзар, бӀаргаш дувшдаь, корта аракъалбилла, деррига дегӀ декаш елар сесаг. ЦӀай йизача басилгашка хьажар сиргӀилг, тӀаккха фоартага. Бераш корзагӀа доахаргда, дӀаяла, саца, гӀар ма е, аьлар укхо, ший говзалах уж цӀагӀа бийха. Бераш дар хьона воӀи нуси. Дика болх ба цӀагӀа боацаш, хьа-хьа-хьа, эккхаваь чувена да, мух ена, моча кӀайенна къонах. ГӀалигахьа ведар из. Къоал хьулде вода саг мо, ниӀ тӀатеха гӀу беллар. Чухьнахьара тахан шоай цӀагӀа Ӏе мегаргда шоана, яхаш санна. Из хетаргахьа, бахка тарлуча хьаьшашта доагӀаш дар. Ца баьхкача, ший бехк боларгбоацилга хайтар цо царга. Зоазой говр кхийчура араяьккха, коа карзах тесса латтар. Из араяла кийчлуш йолга хайра сиргӀилга. Фу дича бакъахьа дола? Коа ваьлча фу дар те? Е гаьна дӀаваха, ший-шийгӀа нийсделча мо духьал вахача? Корта хьайла айбача, вӀашка эттар акхар бӀаргаш. НаӀара санагӀа тӀа латтар Зоазо хьахьежаш. Фу ду Ӏа? КӀийлен вагӀа хьо? Цу карта тӀехьашка лавий хьо? А, из водаш вар со. Гаьна водарий хьо? Даьра гӀулакха тӀаккха. Цхьа дика дош дагадеха, гӀадваха коа чуваьлар сиргӀилг. Фарал укх ковна, мишта ва хьа воӀ йишлга? КомегӀа воӀ аьлча, Зоазойн тоам хулилга ховра цунна. ДикагӀа ва из-м. ВорогӀа хьухе хьайна яхаш ма варий лор, Ӏа Ӏайна, хецаенна хьаайча чов. Хьал-м гӀаттац хӀаьта а. Хьо тешаргвий, 24 чов яьй цун, зӀамига а йоккха а. ЗӀамига яр, йоккха яр цӀегӀа ма леший. Дийна мишта сав-м хац. ХӀанз мо тхо ираз долаш даларе-м, оффай, хьоца дукха ле яшац со-м. ДӀавала, хӀама тӀа аз йишлга, ца яшалга. СиргӀилга лерге яхар Зоазо. Аьрдехьа туг кхесса, аьлар цо. ХӀанз Дала харц хӀаман лерг кӀордолда, тхона воӀ дегволаш ва, белгалонаш гучаяьннай, ага да дезар Хьаби я, Ӏа фу дувц? Ма кхаъ ба из, цӀух ма деттий. СиргӀилг, кхы хӀама долаш вена варий хьо? Со вена вар, селхан вӀаштӀехьа вацар со керта. Хац сона-м. Со цӀагӀа вита, уж тӀем пахчахуне сатем байнаб-кх са. Хьо цаӀ ваций иштта, СиргӀилг? Со се я, ӀохьагӀалгӀат, тем боацаш лелаш. Хьай Даьллахьа, йий хьо, йий-й? Ма дика да из. ХӀанз из дика, сох кхетаргья хьо, дукха ях. Сох дукха гӀерта мичай хьо, йий? ДӀавала, СиргӀилг, пайдана доацар ца дувцаш, таро йий вай, вайла дегаш гӀертте. Мичай из, даддар яц. ТӀаккха-м со чухьара ваьккхар фу дар хой хьона, елкъеш ягӀа хьагӀар чаярх. Мала? ГӀожакхе? И, дадал тха гӀулакх. Хьо, СиргӀилг, тхона ма везза дика хиннавац. Хиннавац, ахь, хиннавоацал те. А, хьо араваьнна дӀавахача фу хилар хой хьона, хац. Со цӀа ма вахарий. Кхетаче яллалца хьувш вагӀар хьона гӀожакх. Ше аравоалаш лоац са, аьлар, со раьза вац, СиргӀилг кхетачера араваьккха. ХьагӀар чавуе? ХӀаа. Дехке ялларий хьо тӀаккха? Ялланзар. Аз даьр нийсдар. Дар, дар, вода со. Комен Даьлагара дарбан моаршал. Ши воӀ вола шо. ЧӀоагӀа ма ала, СиргӀилг, маьрша, цхьаъ воре а цхьа кӀаьнкилг. Зоазой аьрдбаламах барт баьккха, говра тӀа ваьлар СиргӀилг. Ӏа-м сох йоккха саг ма йий, нана еций хьо? СиргӀилг говра йолаелар, тӀехьакхайкар Зоазо. СиргӀилг! Вой, ма говза саг хиннав-кх хьо. КӀеззига говза ва со-м. Вай во Ӏомадаьд хьо а, со а, гӀожакх а, геми а, доккхагӀа дола бӀунчий. Мухаш аха даьннад. ДӀахо ала тарлур ца хаза, говра шод техар СиргӀилг. Лиза, юха хӀанз ер тайпара хӀама дийшача, эггара хьалха малагӀа хаттараш оттадар аьнна хет хьона берий? Эггара хьалха царга цу юкъера дешаш кхетабацар уж. Дуккха къаьнара дешаш да цу юкъе, деций, Ӏа хазийна хургда уж. ТӀаккха дӀахо из дувцар дӀа мел дода, цар уйла дӀачуяхача, тӀаккха цу дувцарах кхийтта, кхийтта, цу дувцарца къаьстта хӀанз укх юхьигех кхийтта, кхийтта. МалагӀа тӀом ба из, малагӀа баьчаш ба уж, фу леладеш ба уж, малагӀча тайпара хиннад цар вахар, дуккха хаттараш хургда цар. Хьалхара иштта хьо дӀайолалуча хана, берашта хало хул царна из хӀама. ТӀаккха дӀахо хьо хӀанз вешта уроках хьо цхьацца хӀама дешаш а, цхьацца хӀама Ӏодувцаш а, уж дӀакхийтта балац, иштта багӀа уж. ДӀакхийтта, уж цу дувцарчох дӀакхийттачул тӀехьагӀа, хӀанз цар батамаш дӀатӀахьежача, цар узаш йола батамаш, цар веларо хьахойт хьона, уж сох кхийтталга, хьо дийша ваьлча, цар дукха хаттараш хургдолга. Лиза, аз кхетадаьчох, Ӏа бувцараш малаш ба? Ер хан хула гу е? Бить? Берке е, кхы дӀахо бараш е? Къаьстта уж цецбоал, уж цӀераш йийшача, къаьстта цу Коазой Ӏийсай дувцарашта, цун произведенешта дукха цу тайпара къаьнара, вай хозагӀа йола, вайна хӀанз йиц ца енна, вӀалла дунен чу хулга аьнна, хургья аьнна хетаргйола цӀераш ма йий цу юкъе. Хан хула гу, Чингисхан эггара цун дукхагӀа вийза виӀий воӀ ма вий. Берке цун виӀий воӀ ва, ши даь-веший воӀ ва. ТӀаккха 13-гӀа бӀаьшере йолалуча хана, Къулбаседа Кавказе Ӏо а баьхка, цар баь тӀом ба цо хьоахабер. Вайна цар тӀабихьа низ а, Дербенте гӀолла уж хьачубахкар а, цу Тирка тӀа уж латтар а, Тиркан баьхна шо а, уж шо балегӀа, селлара дукха цу шел Ӏочубаха уж цу бӀунчура нах байналга. ТӀаккха Ӏийсас, сона хетарехь, дукхагӀча даькъе е исторен доакъош е, литература доакъош е, вӀашка оттадаь, ма хулла шоай тхьовренга хьожабала ераш аьнна, е хӀама оттача санна хет сона. Да. ТӀаккха берашта, къаьстта хӀанз бархӀлагӀча, ийслагӀча классе дахача берашта хоза фу хет хой хьона, тамашийна хет царна. Мехкарий кегий нах санна, тӀом бешца, даьшта, шоай вежарашта уллув латташ хиннаб Ӏа аьлча, цох тамаш я. Зоазо я-кх хьона, Зоазо я из. ТӀаккха ай мишта хул из, фу ай мишта, ай йоӀ, аз оал тӀаккха, Зоазо мел чӀоагӀа тӀаьск нийстохаш хиннай из. ЧӀоагӀа хиннай. ТӀаккха аз оал, йиӀигаш мехкарий, цар кулг зӀамига хиларах, нийса хиларах, хоза хиларах, из къаьстта тӀаьск нийстохаш хиннад цар. Цудухьа маьре баханза бола мехкарий шоай даьшта, вежарашта уллув тӀом беш хиннаб. Цу хӀамах чӀоагӀа цецбовлаш. Из хӀама, алелай, хулий, цхьа дӀатӀахьежача, цар батамашта хьо дӀатӀахьежача, цар телаш долча хаттарах кхетаду хьо, цецбовлари, тамаш яри, царех хьагари цхьана доал царна. Хьог уж царех. Дера, Лиза. Аьлча, иззал хоза хьахьекхаду из. Кер боагаш шоай даьхеца нийса ецаре, из лоро езалга царна хайна децаре, цар кулги коги пайда ма дацар. Дера дац. Цу кхалнаьха. Дарий? Дера. ЧӀоагӀа Ӏаламате, чӀоагӀа хьайра хиннаб уж. Массаза а уж шоай моттиг, боча моттиг лоре езалга ховш. Со кхалсаг ма йий, хьо маӀа саг ма вий аьнна доацаш, уж хӀамаш Ӏомадеш хиннад цар. Духьал отта дика могаш хиннад. Кхалсаг йолча даькъа тӀа а вешта маӀача наха уллув этта, шоай низага хьежжа ма хиннадий цар из хӀама. ТӀаккха цул совнагӀа Ӏийсас хьахьокх Зоазо довтбий хилар, тӀаккха денал доацаш йола саг, хьаькъал доацаш йола саг оттаергья ма яц, оттаергья? Дера оттаергья. Хаьдда дош ала ховш, эккхаве везар эккхаве, ханага ца хьожаш. Литературни критикаш гой. Уллув хинна баларе, из дошлор оттадаь хургдар. Сона бакъдар аьлча, цхьаболчар Ӏийсас Ӏаламате алал даьха ду хӀама. Хий дукха хул аьлча, аз оал, хий-м дошо хила йиш я аьле. Сона бакъдар аьлча, иштта цу тайпара хӀама даьха деш, яздеш хилча, Ӏаламате хоза хет. Цул совнагӀа цхьа наьха дош дац укх юкъе. Цхьа наьха дош дац. ЧӀоагӀа къахьийгад. ТӀаккха хьажал, укхо фу йоах. 30 тумен. Тумен, из дакъа да. БӀунчий дакъа да из. 10 эзар саг чу воагӀаш. ТӀаккха цхьаькха, хьале моттиг, бӀаьр, бӀаьр йоах. Сотня я из. Сотня. ТӀаккха уж хаттараш вай юкъе кхухьаш, уж е болх беча хана, из дошлорг оттадеш, цу берашца болх беш хилча, Ӏаламате шаьрбергбар цар хоза. Из мотт. Коазой Ӏийсай дошлорг къаьнара деш дошлорг ма дий цун. Къаьнара дошлорг да цун. Къаьнара деш. ХӀаьта укх книжка юкъе цу юкъе дӀадоагӀар цо из. ТӀехьагӀа из хӀама цо теркалдергда аьнна хет сона. Хьажал, дӀахо «Ши нана» яхаш деша да вай укхун дакъилг. Ши нана. Из саг кхайкаш хеза, гоши араяьлча, говрара весса, зоврхо латтар коа. Цунца хин ха яха кхалсаг корта чу а белла, юхьӀаьрга машилг ткъам хьекхаш яр. Ди дика хилда хьа, нана. Ер хьаьша хьо лехаш я-кх. Вай мотт хац укхун, вӀалла ца соцаш елхаш я ер, аьлар кӀанта. Мотт ца хой укхо лехар, сойлаг сенах кхетадаьд Ӏа, воӀ? Шун пхье цӀи йоах укхо, Гуши, Гуши йоах. Хьаьшага чӀоагӀа узам баьлар. Наг-нагахь иштта елха, аьлар кӀанта дог лазарца. Гаьннара йоагӀаш хила еза ер, гӀаш я, говра тӀаха аьлча, тиганзар, хьатӀаера Гоши. Хьаьша юхь гучаяьккхар, машилг ткъам хьаэзар. Сибат дайзар. Цу сибата белгалонаш йола цхьаькха улар дӀа цӀагӀа наггахь ахӀ оалаш. КӀаьдда елкъажар Гоши. Маьрша я хьо, Даьла. Тоъ, фу дергда вай, наьна дог йийла чов, хӀама дергдац, дийна ва, ахӀе вале. Мархаелар Гоши хьаьша, вож гӀораяьча тховран дагӀа оалхазар санна шийла яр, из шелъяь Ӏа цун дег чу латта бала бар. Аз ма яхий хьога, дийна ва, лаг волаш ва, дуне да-кх ер. Дунено вай кӀаьнкаш бутац, кӀаьнкаш шоай гӀайгӀа яйташ вай дутац. Йоалае хьо соца гулъеза, йоалае, Гоши, аьнна мухь баьлар вокхунга ше хьаьстача, укхун воӀ ул вайцига даьра волаш, са вар ва даьра, цхьан бада, гӀабар тера ер, воӀа тӀехьаена. ЦӀаболхараш кхайкалдаьдар аз. Цецваьнна зоврхо дӀакхетавар хьаьша фу никъ ба хьажа енай. Ираз яӀ цун иккхар кӀантага. Хьай воӀа цо теха йоллашехь, шийлача тӀема пхьегӀа тӀа вала ца улийташ, хьачувер Ӏа из? Нана, вер, воӀ, вер. Цхьанне хьачува везаций из? Шийла тӀа шада Ӏо а вижа, цӀегӀа лийша вала везар из. Цун човнаш йийхкар Ӏа хьайчун санна? Йийхкар, ца йийхкача йоалий уж? Хьо чӀоагӀа саг я, нана. Со ваш хьох. ТуӀа я мара елла белжах барт баьккхар кӀант Гошин. ВоӀ, чуваьле бӀайха кхача ба хьайна. А, нана, гӀоза буийла. Ха яц. Тхьамадас ма галахь аьнна вайтав со хьаьша йоалаеш. Вай арешка моастагӀий шоайла товсбенна боахк, доазув фийла лораде деза, арадика хийла. НиӀ йийла, ше хьалха дӀачуаьнна, хьаьша хьачуозар Гошин. Къамбот, сом вий хьо? Хьажал, вайцига мала енай. На, хаьттар вокхо, Гоше оаз йийза. ГӀалгӀай цӀагӀа гӀалгӀачун нанас гӀулакх деш уллача юкъа мотт кхетабе ваьннавар из. Бувца вӀаштӀехьа ца доале а, дӀавийрза уллар. Къамбот! ЦӀогӀа даьлар ваьча наьнага. ХьайтӀа кӀалтӀаваьлар доархо. Меттара айвала низ тӀаэнзар. Шин доархочоа юкъе хьалъижар тӀаена нана. Шин кӀанта тӀагӀолла пхьарсаш дӀа-хьа дахийта, Гоше йийлхар соцалуш. Нани, цун нана йий из? Хаьттар укхун воӀа. Е, хьа доттагӀчун нана я из. Ах хьа ма хулий из? Хул. ХӀанз шишша нана я тха хӀаране. ГӀаш я из, ма гаьнара енай. ТӀем кӀура юкъе гӀолла чакхъяьнна, гӀобан дехьара: «Эй, яхь, ма елха ала, ма эттӀей ший дог, тхо дийна ма дий», — аз-м аьннад СаӀи. Ала Ӏа, Ӏа аьлча дегах латаргда цунна, тоъ ма елха, аьлар СаӀи, бартал уллача Гулеза букъах кулг теха. Верзаг ва Къамбот со. Со цох дог гӀерта ва мотт хургда хьона. Сай оагӀув лаьца аз баьб тӀом. Ший оагӀон тӀара цо баьб. Онашашта юкъе нийслу Ӏодаха цӀий вӀаший ийна доттагӀий да. Иштта дегӀа хиннад. Бийга мо кхувсалуш жен чуихкар Гоше веший йиӀиг Цати. Къамбот, ва Къамбот, гӀадвахавий хьо нана ена? Вахавий хьо, Къамбот, ала хьай эхь ца хеташ? Къамбот эхь хинна, Къамбот шиъ нана. Дика да хьона-м, наьха халла цаӀ мара ца хулача шиъ йолаш. Цати хоза, йиш лакха, аьлар вокхо. Мегац, Къамбот, мехка таьзет доал, нах бехк боаккхаргба. А, Къамбот кхет, хов. Къамбот, ва Къамбот, хӀаа. ДӀа а цӀагӀа ГӀаьбартой мехка нускал дий хьа, хьога хьежаш? Нускал фий, нускал хац Къамбота. Нускал фий хац хьона, хаций? ЙоӀ йий Ӏа йоалае лаьрхӀа? Из мишта хул хой хьона? Хьажал. ГӀатта йолаелар дегӀах сеттадеш, нускало де доагӀа аьнна шийна хетачох герга даьча бордашца. Ба Къамбот, оалаш юкъе-юкъе. Белкъежар доархой. Меттен дувцачох ца кхете, елкъажар хьаьша. ТӀаккха фусам-нанас дехьа цӀагӀа йигар из кхача кхетийта. Саца, Цати, аьлар СаӀи. Таьзет долаш сакъерда йиш ма яц, чӀоагӀа деладара озадала а йиш яц тха, човнаш йоасталургья, хьона фу бала ба цун нускалца? Се яха лерхӀ аз. Йийха се ягӀийта укхаза, Къамбот. Со дӀаюгий Ӏа? Цати, хьо мишта йода цунга? Хьо са наьна-веший йоӀ ма йий, ер са доттагӀа ва. Юкъе гаргало лоал. Сагот ма де Ӏа, СаӀи. Со-м йодац цунга гаргало чӀоагӀа е мара. Хье езий хой хьона? Хов. Сенах хов хьона? Со еча гӀадвода из. ТӀаккха со даим цунца хуле, даим гӀадваха леларгва. Из мара дий? Да. Фуд? Со хоза я, оал цо. Со зӀамига ма йий, зӀамига йолаш я, иштта хоза я со, йоккха хилча мишта хоза хургья. Къамбот, югаргйий Ӏа со? Мишка эттар СаӀи, уллув уллачоа дӀавийрза бӀаьтесса. Оффай, аьлар вокхо, Цати хоза, Къамбот Цати еза. Хезарий хьона, СаӀи? Хьона юхе паьшка лекхаш леларгья ма мотталахь со. Сай Къамботага гӀоргья. Къамбот, замеш бахкийталахь. Дукха-дукха баьреш мегаргдий? ХӀаъ. Со хьежаш ягӀаргья хьога. БӀаьзза бӀаь баьрий тӀехьа волаш, гор еха воагӀе а, со сай дешар тӀара яггьяц хьона. Везац аргда, Къамбота дош денна я со. ГӀалгӀай йиӀий дош дошо мо хоза, аьшкил чӀоагӀа хул. Къамбот, аз кара лоацам лургба хьона. ДӀаяла цигара, Цаци, фу тохаргьяр хьона? Нани, ва нани, цхьа яхь гӀаж оттаяла сона гӀовга, дехьарча цӀагӀара хьачуяьлар ший нана. СаӀи кхайкаш хеза. Фу деза хьона, воӀ? Из дагӀа котам кӀориг арадаккхал. Фу ду хьона цо? Ай, зӀамигача сагага дог доахаш ягӀа яй, укхаза уллаш а. Со. Бакъахьа, веза волча даьхача доалий из? Веза хьона, Цаци. Уффай, мишта веза ала Ӏа? Цунна со а еза, со хоза я оал цо. Укхаза валлалца хӀама бӀаргадайна вац хьона хӀаьта-м, аьлар СаӀи. Хьона гац хӀама бӀарг, корта човха баь. Цунна-м хьа ваха го, гой хьона Къамбот? Хьажал со. ХӀаъ, со йода Къамбот, сагота ма алалахь. Таьзет дӀадаьлча ашараш лекхаргья, мерза моаршал хьона, Къамбот. Хьона а, СаӀи, хьо вовале а. Ший гӀовгара кхакха кий техар СаӀе цун тӀехьа. Кий наӀарагӀа араяхар, кий яхьаш юхачуйийра Цаци. Къонах, кий я хьона ер, лело бургац яц хьона, хьалъаьлар мӀарагӀа. Елакъажа бӀаргаш соттадаь кулг лостадир Къамботага. Юхе яьдача пхьишка дӀахезар ГӀабартера нана ший воӀа тӀехьаенай аьнна. Хьаьшийга моаршал дала нах ухар. Зеча хиннай, наггахьа ди додацар, массех хьаьша ца воагӀаш, боккхий нах, унахой, моаршала тӀекъа а, гаьнарча хьаьшага эздий дош ала а, тух-сискалах кхийте дӀаболхар, исташ хьаьнача кхачан шунаш дахьар. Шаккхе нана, къонги гӀайгӀи ха йоацаш, хьаьшашта гӀулакх деш, цӀа цхьалхадоаккхаш, кхесташ хулар. Бийсан цаӀ хаьнар яле, вож доарахошта ураягӀар. Сиха долхача деношка вӀашкайоалаю човнаш. Бос боалаш ба шинне йовхьамашта ноаной деза кулгаш. Хьажал, укхаза зиӀиг юкъе йоалаяьй цо. ЗӀамига ма йий зиӀиг, Цаци йиций? Из уллар воша валаре, цо цу тайпара къамаьл дергдацар. Хьажал, цун даь-йиший воӀ юкъе воалаваьв цо, вошаца а воалавеш. Из эзделца да. Цхьабакъда, е шоайла кӀиссиг хьакхашта леле а, цхьа хоза мотт дӀай-хьай кхетабеш, из хӀама цхьа дух тӀа ца доаккхаш, харцахьа ца кхетадеш, шоайла цхьа хоза баьхкаб аьнна хет сона гӀалгӀай, хӀанз санна дегабуамаш доацаш. Хьалха хӀанз боккхагӀчар хьадувцарга Ӏа ладийгӀача, цар шоайла беш хинна бегаш, цар шоайла оалаш дола хӀама хӀанз аьлча, из кийча довхаргдар. Цу хана бегаш, из доазув лора ма даьдий цар, иштта бегаш бача эгӀаз ухаш хиннаб, цхьан санна, хӀанз-м дӀайистхила йиш мичай, хьа геттара цо доккха хӀама хьаде, геттара эгӀазвахе, геттара хӀама ду. А хӀанз из бегаш цар беш бола, бегаш-м беш, мича беса дӀа а беш бола бегаш. ХӀаьта укхо из цхьа ши из лелхаеш санна, цхьа сов из хьакхашта еггӀоацаш санна, цхьа иштта хӀама дукха укх уллачо а даций, наьнага кхайка, хьаяла сона хӀама аьнна, хӀаьта эгӀазвала из гӀоргйолаш хӀама дац цо. Хоза а да из, сакъердам а да из. Мотт мел хоза ба, беций? Мотт а хоза ба, цхьа харц доаца, цхьа ийрча доаца, хоза доаца дош цхьа юкъе дац цигача. Хоза да-кх цар мел дар. Цу наьна дог, цо цу тӀа хьахьокхаш дола гаьнарча цу хана хӀанз санна ваха-ваха таронаш мича хиннай, мел гаьнара хьаенай из кхалсаг. Цу наьна дог хӀанз маӀача сага цхьа иштта ма дарра хьаоалалургдац аьнна хетий вайна, мел чӀоагӀа хоза хьахьекхад цо. ТӀаккха ший воӀ кӀалхарваккхарал сов, из цхьанне воӀ вакхар, цхьа нана гӀелхаргья-кх укхох аьнна, из шоллагӀа воӀ, кӀант цо кӀалхарваккхар, ма чӀоагӀа хоза хьахьекхад цо, из бокъонца, цу наьна дег чу шийна мел дар ховш санна. Из да-кх из. ХӀанз из дег цӀено, из барт тоабар, ший дег чура децаре, из сурт отталургдацар цун. Отталургдацар. Цунах баркал йоах аз цунна. Цул совнагӀа вай эггара ширагӀа дола хӀама да ер. ХӀана аьлча, цхьа юкъ яр «Боадонгар» яхаш дола роман вай эггара ширагӀа долаш. Цхьабакъда ер чӀоагӀа гаьна кхайдав. ТӀаккха цунца йоккха йозал я, ер дукха болх ба. чулоацам чӀоагӀа хоза болаш ба. ТӀаккха доагӀача тайпара Ӏодешаш, хӀара дош дашха-дашхаш, е мотт вай къоначар Ӏомабаре, Ӏаламате хоза хургдар аьнна хет сона, Лиза. ГӀалгӀай мотт ший ма барра, из ха чам болаш волаш саг Коазой Ӏийсай кхоллам беш беза-кх цо, цунца дувзаденна хила деза цун вахар. ХӀанз вай укх романах доккха дувцар а да вай онах. Соцам мишта бергбар Ӏа, Лиза? ХӀанзалца вайна ца хайнаш дола хӀама, из Магасагӏа а, цу муаллай хьабаьхка царца баьча тӀемагӏа а, малагӏча тайпара вахар хиннад вай бӀухой цу заман чу, 12-гӀа йола, 13-гӀа йола бӀаьшере ма йий из. Из мел долаш дола хӀама баха ца везаш, цхьаннахьа тахка ца дезаш, лайха ца дезаш, из ха безам болчун, ший истори довза безам болчун, яхь йоагаш волча гӀалгӀачо уж деша деза аьнна хет. Хоза яхар аз, яхь йоагаш волча гӀалгӀачо. Яхь йоагаш волча гӀалгӀачо деша деза-кх из. Цул совнагӀа сона фу ала ловргдар. Эггара хозагӀа укхо хьакъоагадаьр фуд аьлча, барт ба. Наха юкъе лаьтта барт. Мишта сиха боастабале дӀаболхаш. Болхац? Кхалсаг яр, маӀа саг вар, тураш даьхе чугӀертац уж. Хоза шоайла хьакхашта боацаш, безаме болаш, моттиг дӀахьо хов царна. ПаргӀата бац хьона уж, Лиза. Доазув дувх дац цар шоашта юкъера. Из доазув дий, из эрсий меттала, эрсаша оал из золотая середина. Из чӀоагӀа лораеш хиннай цар. ТӀехбовлаш хиннабац уж, цудухьа барт хиннаб, шоайла безаш хиннаб хьона уж. Эггара цу юкъе, эггара керттера дар, уж шоайла безаш хиннаб, цар дегашка безам баьгаб, хьона везаш вола саг мел Ӏа фуннагӀа дӀаоале, хьаоале, воаслу хьо цу сагаца. Цо аьннар дутт-кх иштта хала дац-кх аз сел чӀоагӀа. Эггара керттера латтар безам ба хьона царна юкъе хинна. ТӀаккха барт ба, лоархӀам ба, цу кхаь хӀамо леладаьд цар из деррига. Лиза, Даьла раьза хилва хьона тахан ярах. Дика хоза чулоацам болаш, кӀоарга къамаьл дир Ӏа. ТӀаккха хьа дешархошта цох луӀам хургба. ТӀехьа тӀайоагӀача хана вайга ла а дийгӀа, кхыча хьехархоша иштта е тайпара хӀама тохкаргда аьнна хет сона. Лейла, хьона Даьла раьза хилва, бакъдар аьлча, сона чӀоагӀа салоӀам хилар. Ӏа мо из хоза дешаш хилча, ма балла кӀорда ца деш ладувгӀа мегаргдар цунга. Даьла раьза хилва хьона. Тха хьамсараш, оаха Ӏадика ютт шуца. Дала мукъалахь, кхы а вӀашагӀкхетар хургда вай. Ӏадика хийла шун.